Bike o chabi dakha, start nai wngwi thangkha, start nai wngwi thangkha kisa ani bike. Hwnkhe tarpore khe kisa ma tongkha phe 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 wngwi start nai wngwi abono nangnai wngkha tabuk bwskango tongo kumui. Bo bai thanglainai chwng tini Gaboti bazaro. Norok thangwi nai manai obo wngkha chini bini lama ekbare chaya parani lama kamini lama kiya thangkhe no dukan lai dorop wngkhe no lama kaham ma lainai dukan laikha hwnkhe kaham lama tabuk khe Gaboti malai sai sak bebak no kaham lama khe sogwi nai tei bisi Gaboti malai finally sokbai laikha chwng Gaboti bazaro chwng naitok tongo. Tok bwkha, bwkhwtwi pailaina phailaijak chwng kumui bai tini. Bazar tini bazar din, bwskango pun bukurok phalo, bwskango hwnkhe tok bukur, iko tok bwkha bwkhwtwi tongo, iko naide tong. Chwng nakha 400 gram, 100 taka iko packet. Nongno Gaboti bazar o khe phunuk sini naidi, obo wngkha Gaboti bazar. Thanga belai khe naithotok tai.